Diyos marhay na aga po sa Indogabos, mga tugang. Ang Diyos pagkamuot, linalang niya ang tawo, huli sa pagkamuot. Huli kaini, inaapudan kita na kamuotan man ang satong mga tugang. Pagkamuot man ang nagdara kay Mark Anthony, asin Geraldine, tanganing sa atubang kan Diyos, hagado ninda ang biyaya, gikan sa iya, sa pagpahayag ninda giraray sa lambang saro, asin sa mahal na Diyos, siring man sa satuya gabos, kan pagkamuot na ini. Tabangan ta sinda kan satong mga pamibi, tanganing sinda magdanay sa pagkamuot, na iyo ang kaipuhan ninda sa pagbilog kan sa indang pamilya, asin sa pag-ataman kan mga aki na itatao sa inda. Mga tugang, maugmang sa baton nyato, si Mark Anthony, asin Geraldine, asin mga pag-iriba. Children laughing all around, like to turn it on, like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I pray. I will find someone, baby, I found you. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away, and I thankful every day for the gift.
only time to say. But the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you for every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away, I'll take for every day. For the gift. Starting out our life together. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feelings start to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart.
did I say on this day? Not so long ago, this earth was just a film. Oh, if you feel the world is on this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Mga kakaibahan po niyato sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Godofredo C. Rueda. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Iningal daw gigumo ang kaglalang, nganing magkatiripon, liwat magturugaw. Mga aki mo kami, piniling banwaan, ngunya-nguya kami, sa banal mong erokan, napupungaw ikan nilinaw. Nayayaan kang ikan hukyaw, nagmamawot ikan makaibahan, mamatean sa taon niya mo kunyan. Kaya-kayang magsayaw, kaya-kayang magsayaw, itasan ka lang sa pagong, sa pagong. Kaya-kayang magkuraw, kaya-kayang magsayaw, sa mga awit ng Diyos, sipag ng Sa ngarang kanamang asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Esgrisang kakaguranantan, pagkamot kin Diyos, asin na baki sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugambos. Asin sa imong espiritu, Matugang akontan sa tama kasalan, tangani magkaning utamag cerebra, kan mabanal na misteryo. Durungan po kita, makusog, nagugumpisal ako sa Diyos sa mga kamahan,
asin sa indaw mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isi bataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angles sin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y paibi sa kaguran ng Diyos. Mahirap man lood sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa tama kasalan. Daraon kita sa buhay na daing kasagkon. Amen. Mahir ka, kaguranan, mahir ka, Kristo, mahir ka, Kristo, mahir ka, kagurangan, mahir ka, kagurangan, mahir ka. Mamibig kita, idako an payo. O Diyos na mga kamahan, asin na kasagkoran, ang matrimonyo, ginimo mong banal na sakramento. Tanda kan pagkamot ni Kristo sa iyang simbahan. Hinanyugan sa mga paibi para kay Mark Anthony asin Geraldine, sina nagtutubod at sinagasarig sa imo. Ngunyan sa mga tubang isinusumpaninda an sa indang pagkaminootan, an sa indang buhay, maginlugod dani nagsisi sa katunayan, kan pagkaminootan at sa indang susumpaan sa imong altar. Huli ka sa Kristong kagurang niya mo sa imong aki, na kay mo as sinin Espiritu Santo, na buhay as sinagahadi, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Ang Diyos nagsabi, gibuhon ta ang tawo na arog sato, sa satong ladawan, asin kabaing. Itao ta sa iyan kapangyarihan sa mga sira sa dagat, sa mga gamgam sa langit, sa mga hayop na may bitis, gabos na hayop sa kadlagan, asin gabos na nagkakamang sa ibabaw kan daga. Linalang nin Diyos ang tao, nakaibaing sa iya. Sa kabaing nin Diyos, linalang niya ang tao. Linalang na lalaki asin babae. Binendisyonan sinda nin Diyos asin sinabihan, magdagdag kamo asin magdakol, panoon nindo asin sakupon ang daga. Ang mga dahon kan mga tinanom, itinatao kong kakanon kang gabos na mga hayop sa kadlagan. Gabos na gamgam sa langit, asin gabos na nagkakamang sa daga. Nahiling nin Diyos ang gabos niyang ginibo, asin ang gabos, marahay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang satuya pong simbag, ang kinaban pano nin karahayan nin kagurangnan. An kinaban, pano, nin karahayan, nin kagurangnan. Paladan ang nasyon na ang Diyos, iyo ang kagurangnan, ang banwaan na sa iyang pinili bilang pamana niya. Binabantayan kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. An kinaban, pano, nin karahayan, nin kagurangnan. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asintabang, nauugma kami huli sa iya, nananarig kami sa banal niyang ngaran. An kinaban, pano, nin karahayan, nin kagurangnan. Mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan.
Mantang ika, ang samong linalauman. An kinaban, pano nin karahayan, nin kagurangnan. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan ni Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa iyo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa siyang mga disipulos, Anama namoot sako, kaya kuman namoot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamoot sako. Kuno tubonindo an sa kuya mga tugon, magdadanay kamo sa pagkamoot sako. Sirig na ako nagutob kan tugonin sa kuyang ama, at sinagdadanay ako sa pagkamoot sa iya. Ini sinasabi ko sa indo, tanganing ang sa kuyang kaugmahan, magindalisay diyan sa indo, asin man magindalisay ang sa indong kaugmahan. Iyon sa kuyang tugon, magkaminootan kamo, siring sa pagkamot ko sa indo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw na po ang gabos. Maray na aga po sa gabos. Good morning, Mark Anthony and Geraldine. Para pakanta po, sinda Mark Anthony and Geraldine. Tuguti pa ako nindo na sa pagkakataon na ini, sa kuya pong i-address o ipanungod ang sa kuya mga tataramon, kinda Mark Anthony and sin Geraldine, nangunyan may kipagtipan sa mahal na Diyos sa paagi kan pag-ako ninda kan banal na sakramento nin matrimonyo. Asin Mark Anthony and Geraldine, pakatandaan tabi nindo ini, tayo niyan magiging giyan nindo sa paglaog nindo sa bagong estado nin Mayagom. Ginumdumo nindo Mark Anthony and sin Geraldine, nakamamaako kan sakramento nin matrimonyo, nalinalang nin mahal na Diyos sa paraiso, asin ginibo na sarong sakramento kan satuyang kagurangnan ni Jesucristo, sarong banal na sakramento, kapareho kan pagbunyag, pagkumpil, asin pagpadi. Ang kasal sarong imahen kan pagkaminootan ni Kristo sa iyang esposa, na inaapod niya tong simbahan. Sa pagkaminootan nin magagom, na ginibong banal kan sakramento nin matrimonyo, ginigirumdom asin ipinapadagos ang pagkamuot ni Kristo simbahan. Mantang namumutan nin magagom ang satuyang kagurangnan, mas urog na minasarig asin nagiging lipotok ang sa indang pagkaminootan. Huli takon pa no nan pagkamot ni Kristo sa simbahan, nagwawaras din kabanalan asin kaligtasan, siring man ang pagkasaro asin pagkaminootan nin magagom, nagtataw nin mga biyaya para sa pagutob kan sa indang mga obligasyon asin responsibilidad. Ang magagom, nagiging kasangkapan nin mahal ni Diyos, tangani na ang bunga kan sa indang pagkaminootan, maging sangkap kan hawak mistiko ni Kristo, asin maging banwaan ni langit. Sa pagininda,
asin kan sa inang mga aki, ipinapadagos ni Kristo ang pagsamba sa Ama, asin ang kaligtasan nin mga kalag. Girumdumon niya to ang sinabi sa ikadawang Konsilyo Vaticano, and I quote, ang pagkamuot nin magagom, maugmang binibindisyon ni Kristo, huli tayo nigikan sa pagkamuot ng Diyos, asin minok na nakabaing kan pagkakasaro ni Kristo asin simbahan, unquote. Ang mga Kristiyanong ama asin ina, ika Mark Anthony, asin ika man Geraldine bilang Kristiyanong mga magurang, ika Mark Anthony bilang Kristiyanong ama, asin ika man Geraldine bilang Kristiyanong ina, magiging mga katabang nin Diyos. Magiging mga katabang, not only co-creators but co-helpers of God. Asin mga testigo kan sa tuyang pagtubod para sa inyong mga aki, asin kapamilya. Kamo, an enot na magtatao nin pagtubod sa inyong mga aki, asin tutugdoan, taramo na sin sagibo, para sa rong pagkabuhay na Kristiyano, asin apostoliko. Asin kung may ginumduman nindo, Mark Anthony, asin Geraldine, ini precisamente ang kahulugan kan pagiging responsableng mga magurang o itong pinag-adalan ta po sa seminar na Responsible Parenthood. Dahil sabi ta, it's easy to become parents, madali na maging mga magurang, madali na maging ama, madali na maging ina, madali ang pagkakaigwaning aki. Alagad ang pagiging responsableng mangurang, masakit. No? Asin ano po, Mark Anthony, asin Geraldine, ang kahulugan ng pagiging responsableng mga magurang, yun ang aning sinabi ko na nagtatao ning marhay na paarog, no? Nagtutukdo sa mga aki, nin karahayan, bako lang sa gibo, bako lang sa ramon, kundi lalong-lalo na sa gibo. Giving not only good advice to your children, but good examples to your children. Dahil kamo po, ang paghihilingon, pagtitingalaon, kan sa inyong mga aki ngapit. Asin kung ano ang nahihiling kan mga aki sa laog kan pamilya, iyan ang pag-aarugan kan mga aki habang sina nagdadakula. Kaya buot sabihon, kung si tatay para inom, si tatay para bulang, si tatay para sugal, baka ngapit ang aki, magdakula man na siring kayan, tayo nahihiling sa magurang. Una ninda, okay lang yan. So kung halimbawa, aki na sadit pa, ubin pa nagiinom na, si tatay ngani ngaya, para inuman, no? O kung sinanay man, mahilig magmarites, o mahilig magparapakisosyalan, mahilig magparanag sa iyang agom, sabihin kayang kan aki, ay, it's okay. Dahil yan, nahiling ko kinanay, no? So kaya napakahalaga po kang inaapod tang responsible parenthood. And again, what do I mean by responsible parenthood? Is giving good example to your children. Not only kapaagi kan tataramon, kundi lalong-lalo na sa gibo. Sa laog, kan sa indong harong na masabing sadit na simbahan or domestic church, kamo bilang mga magurang, iyo ang magiging enot na mga paratukdo kan pagtubod sa inyong mga aki sa tataramon asin sa gibo. Kaya nga sinasabi ta, Mark Anthony asin Geraldine, nangunya na daw, mabalik girare ka mo sa eskwelahan. No? Bako sa eskwelahan, sa elementarya, sa high school o sa koleyo, kundi mabalik girare ka mo sa eskwelahan nin pag-aagom. Dahil ang saro sa pinaka-importante pong propriedad o properties of marriage, what we call unity, iyan po dahil nangyayari sa sarong banggis sana. No?
It does not happen overnight. Iyan po nanunodan habang kamo magkaibahan bilang mag-agom. Kaya nga sinasabi ko na mabalik ka mo sa eskwelahan nin pag-aagom. Because everything that pertains to married life, what you did not learn before, what you did not learn during the pre-Cana seminar, you are going to learn habang kamo po saro bilang mag-agom. Kamu po iyo ang mag-aataman kan bukasyon kan lamang aki sinurog na kung may sagradong bukasyon sa pagpadi o pagkaman. Because who knows, baka saro sa mga aki nindo magkaisip na maglaog sa seminaryo, magpadi o di kaya sa kumbento tangani na magmadre. Kung may bukasyon, kamu po ang mag-aataman kan sagradong bukasyon kan aki sa pagpadi, pagkamadre o pagka-religyoso. Asin susog sa bagay na ini, dapat nakamo Mark Anthony asin Geraldine magkaminootan na mas orog pa sa magtugang, more than brothers and sisters. Dahil sinasabi tabaga na ang agumo, bako lang yan na agumo, kundi ang agumo, tugang mo, kaibigan mo, kasama mo, kaagapay mo, kasama mo sa paglalakbay. Asin magdamayan sa kasakitan para sa ng hawak, hulit na sinabi kan sa tuyang kagurang na Jesucristo, ang magagom, duwang tao, alagad, saro sa ng hawak. Kaya Mark Anthony, asin Geraldine, giromdo mo nindo ng pinakaorog na bendisyon ng Diyos sa indo, iyon pagdanay sa malinig asin maugmang pagkaminootan bilang magagom. Malinig, tadaing digta, nin kasalan, laban sa matrimonyo. Asin maugma sa pagataman, kan mga aki na itatao ng Diyos sa indo. Kaya, ultimamente, ang hulit ko sa indong dua, na dahil lugod ka mo, magkulang sa Diyos. Mark Anthony, asin Geraldine, always put God number one in your relationship as husband and wife. Kung igwaman po na sarong tao, sarong persona na inbuelto sa indong relasyon bilang magagom, bako po yan nin ibang tao kundi ang mahal na Diyos. And God has to be always number one. Sabi gani po kayan, a Christian husband is her number two, a Christian wife is her number two. Number one for both is God. So kaya iyan ang isa-isip nindo permi. Always put God at the center of your life. Always put God at the center of your family, and everything will be okay. And everything will run smoothly as you go along your married life. Kaya nga ni, sabi ko na, dahil lugod ka mo, magkulang sa Diyos, asin sigurado na ang Diyos daiman magkukulang sa saindo. Iwas lugod sa indo nin kagurangnan ang mga biyaya kay ning sakramento na sa indo nang aakoon ngunyan. So Mark Anthony, asin Geraldine, congratulations and best wishes. Uro pa kanya to giraray, sinda Mark Anthony, asin Geraldine. Malaog na po kita sa rito kan pagkasal. An ilaw kaining kan mga candle sponsors, pakisuluan na tabi ang kandila.
Mark Anthony as in Geraldine, an ilaw kainin kandila, maging ilaw lugod nindo, siring na si Kristo an ilaw kan kinakban, maliwanagan man lugod an sa indong pagkaminuotan, asin pagibahan bilang mag-agum. Inaapudan po ang mga magurang asin mga principal sponsors kataid kan mga kakasalon. Ang mga principal sponsors ay matindog po sa inyong tukawan upang maging saksi sa pagpapahayag kan pagkaminuotan ni Mark Anthony asin Geraldine na ipapahayag ninda sa atubangan kan mahal na Diyos asin kan sa iyang banwaan. Mark Anthony at si Geraldine, uyak ka manilingon yan sa pagparigon, kan sa indong pagkaminuotan sa tubanin banal na simbahan. Hinahagad ko ang mga pamibi, kan mga nagkakatiripon nilingon yan, naiwas lugod sa indo kan Diyos, ang sa iyang bendisyon, tanganing makautob ka mo, kan sa indong mga responsibilidad bilang magagom. Asin sa indong man mga tugang, hinahagad ko, natabanin sinda kan sa indaw mga pamibi, sinakoon indo sinda bilang bagong magagong, nakaayon sa tong banwaan na Kristiyano. Mark Anthony at si Geraldine, sa makusog na tingog, tabi simbangon indo ang mga masunod na hapon. Ika, Geraldine, napadidika sa diri mong kabutan, tanganing itaw man sa imong buhay sa pagkamot asin paglingkod sa imong agom. Yes, Father. Ika man, Mark Anthony, napadidika sa diri mong kabutan, tanganing itaw man sa imong buhay sa pagkamot asin paglingkod sa imong agom. Opo, Father. Mark Anthony asin Geraldine, ano handa ka mo sa pagataman kan mga aki na itataw ninyo sa indo na maging mga marhay na Kristiyano? Yes, Father. Opo, Father. Mark Anthony asin Geraldine, mantang buot ka mong magkainagoman, tabi man magkapotan ang sa indong tuong kamot, asin ipahayag nindoan sa indong pagmaot, sa tuban ng Diyos sinansayang simbahan. Ika, Geraldine, inaako mo si Mark Anthony na uya digdingon yan na maging tunay mong agong susog sa ipinagbubot kan banan na simbahan ina niyato. Yes, Father. Buot mo na ikamani tunay niyang agom. Yes po. Inaako mo siya na tunay mong agom. Yes po. Ikaman, Mark Anthony, inaako mo si Geraldine na uya digdingon yan na maging tunay mong agom susog sa ipinagbubot kan banan na simbahan ina niyato. Opo, inaako ko po. Buot mo na ikamani tunay niyang agom. Opo, buot po.
Inaako mo siya na tunay mo agom. Opo, inaako ko. Makusog lang po ang simba. Kagurangnan, Kagurangnan, warasan sa mo, Warasan sa mo, na kaming duwa, na kaming duwa, maging sarong puso, maging sarong puso, asin sarong kalag, asin sarong kalat, puon ngunyan, puon ngunyan, asin sagkot paman, asin sagpod paman, sa karahayan, asin sa kasakitan, sa kayamanan, asin kadukaan, sa kahilangan, asin sa kaginawaan, sagkod na kami, magadan. sa kapangyarihan kan banal na simbahan saksi ang gabo digdi pinaparigon asin binebendisyonan ko ang matrimonyo na sa indong inako sa ngarang kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mark Anthony, asin Geraldine, ngunyan sa tuyang bibendisyonan ang ara sa sing-sing-sing. Antabang sa to, yaon sa ngaranin kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga, mamibi kita. Bendisyonin kagurangnan ang say mga surugoon, si Mark Anthony, asin Geraldine. Tawis sinanin makakanigong kabuhayan na iyon kahulugan kaining aras, kapag gamit ninda kayan, makamtan lugod ninda ang buhay na daing kasagkoran o di Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Mamibi kita, bendisyon ni kagurangnan ining mga singsing, tanganing ang sa imo mga surugoon, si Mark Anthony asin Geraldine na magamit kay ni, mabuhay sa ripodo na pagkaminootan, asin marhay na pagpasinunod-sunodan, uli Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Geraldine, gamitay ining singsing bilang tanda kan sa kong pagkamuot, tangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Inaako ko. Mark Anthony, gamita ining singsing bilang tanda kan sa kong pagkamuot, sa ngaran kan Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Inaangko ko. Geraldine, itinatao ko sa imo, ining aras, tanda, kan sa kong pagligkod, para sa imong kaarayan, sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Inaako ko. Mga tugang yaon po sa inutan niya to ang mga bagong kinasal, sinda Mark Anthony, asin Geraldine,
asin bilang tanda na inaako na niya to sinda sa tuyang komunidad Kristiyana bilang bagong magagom, gabos po kita maurupak kan sa tuyang mga kamot para sa inda. Para pakanta po. Ato bang naman? Geraldine, asin si Mark Anthony. Matindog na po ang gabos. Matindog po para sa pamibi nin Banwaan. Matugang ipaibi niya to ang banal na simbahan o sinima bagong kinasal na nagpapagirinbang sa tuya kan pagkanisaro ni Kristo sa iyang simbahan. An sa tong simba kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Uliton ta. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Ang banal na simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban, ang mga obispo asin kapadian, ang mga namamayo sa satong banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Ang mga dukha asin mga nagehelang, ang mga nagtitios asin mga nasa kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Si Mark Anthony at Geraldine, tanganing magkaminootan sa Gudpaman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Na ilikay sinda sa karatan, pagianon ang mga kagabatan, pakusugon sa mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Nabuhayon ang biyaya kan sakramento nin pagkasal sa gabos na mag-aragom na uya digdi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa maong paibi. Diyos maakamhan ang sindaying kasagkoran, kahirakin sa mga surugoon si Mark Anthony at si Geraldine, warasan sa inang grasya na magdanay sa imo, pagkatapos kan sa inang pagkabuhay digdi sa daga, tawan sa inang naing katapusan na kaugman sa langit, kaiman sa inang mga aki, asinan gabos na namumod sa inda, uli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matugaw po para sa pagdulot kan mga atang. Sa kuyang buhay sa Gudpaman, kaugmahan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa sa kuyang isip asing mo, dinudusay ko sa imo at alingkasan ko para sa kaumaman mo. Tabangin ako kaurangan na magdanay na maimot sa iyo. Ako mandangan bendisyonan ang sa Main sponsors, pakilaag na anbelo sa bagong kinasal. Ang
belo minasimbolo nin kalinigan kan sa indang pagibahan bilang mag-agom na iyo ang pangapudan kan Diyos sa mga mag-agom. Sa kuyang buhay sa kodbahan, kaugmaning sa kuyang puso asin kalag, na ikaranay na Court sponsors, pakilaag na ang court sa bagong kinasal. sa imo sana. Ang court ang minasimbolo kan pagkamuot kan Diyos na minabugko sa puso asin kalag kan mga bagong kinasal. Mayo lugod nin anuman na magulang asin magputol sa pagkasaro na ini kan mag-agom. Usay ko sa Ribbon sponsors, maaari nyo nang ilagay kalingkasan ko para sa matindog po ang gabos. Magpaibi kamo mga tugang tanganan sako asinan sa indong atang mga kumandugod kan Diyos sa mga kamhan kon manlugod kan kagurangnan ang atang sa mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuan sa mangdulot huli kay ning bagong kinasal na si Mark Anthony at si Geraldine. Namutan mo sinda, inataman mo sinda, kaya sinda pinagsaro mo sakramento nin matrimonyo. Bendisyon niyan gabos sa daw nin sa indang pagkabuhay, huli Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sina kaligtas na danay asin men sansen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos sa mga kamahan na ding kasagkoran, o di Kristo sa mong kagurangnan, ang tao namutan mo, asin dinalang mo, nganing makamtanyan sa imong Diyos no na buhay, na sabotan minan pagkamot in magagom, tandanin sa imong Diyos no na pagkamot ang ginikanan in tao, pagkamot ang sayang buhay digdi sa daga, pagkamot man ang sayang kaugman sa langit. Ang pagkaminootan nin lalaki sin babae, pinapabanal sakramento nin matrimonyo, at sinagiging panalmingan kan sa imong pagkamuot na daing kadapusan. Huli Kristo ang mga angeles sin santos, nag-oomaw kan sa imong kamurawayan, kami man minaayon sa inda sin minaawi. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin naka, panukan sa imo, o sa kaitaasan, palangganan minadigpi sa ngalan kang kagurangnan, o sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabonin gabos sa kabanalan.
Kaya ining mga atang namimbi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindago, kan sa mong kaguranan na si Yesu Kristo, kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibohon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo, kagurangan ipinapamoreto niya mo, ang pagbuhay mo iba ipinapakaya, sangkot na ikaw magkatong. Electric pan, iran-iran mo. Kaya kami na nagrurumdom kan siyang pagadan, sin ba buhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis, sin kaligtas sa nagapasalamat, ta pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, sinakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagkapakinabang, kanhawa kasindago ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginunduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na Claire. Siringman ginunduma sa iyong pagkaherak ng sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiray kami gabos, namibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, San Jose na siyang ago, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na diing kasagkoran, mag-omawasin magpamaraway sa imo silingman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamhan, kasero kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Amen.
tukaw na lugod mo na po. Tukaw naman naman. Iran na yung electric fan. May white flower ka na. Mapadagos na po kita kang misa. Haliw na po, lugod mo na itong belo, saka ano, baka, anyway, okay naman po yan. Haliw na mo na, Brad. Si belo, saka nganing dahil masuffocate. No. Not that. Itong, ano, belo, saka. Okay. Ibaba lang. Okay na? Kaya na? Kaya? Sobra lang kauman ni Geraldine, kaya mapadagos na po kita kang misa. Natugduan kan manakaligtas ng tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganing siring sa langit, an sa mga kakanon sa aral daw, itaw mo sumuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sugot, kunyagawa kami sa maraon. Mga tugang ipamibig niya to si Mark Anthony asin Geraldine, sinda na padigdi sa altanin Diyos sa pagpoon kan sa inang buhay bilang magagom. Magdanay lugod sinda sa dalisay na pagkaminootan. Banal na Ama, ang tao linalang mo na kabaing sa imo, ang lalaki asin babae sa iyong pinapagagom, tanganing mautob nindan sa inang misyon, digdi sa ibabaw nindaga. Maugay na Ama, tanganing ipahayag man sa imong pagkamuot, ang pagkasaro nin magagom, ginibo mong panalmingan, kan pagipagtipan mo sa imong banwaan. Sa sakramento nin matrimonyo, ang pagkaso nin lalaki asin babae, iyo ang tanda kan pagkasaro ni Kristo sa iyang simbahan. Kagurangnan, bendisyon ni si Mark Anthony asin Geraldine, ngunya na sinamapo na kan sa inang buhay bilang magagom. Warason sa inang balaog nin sa imong pagkamuot, tanganing sinamaging saro sa puso asin saro sa kalag, maging saksi na ikatunay na yaon sa inda. Tabangis sinda na magatugda sin bagong pamilya, tawis sina nin mga akin na mamubuhay, asin magdadakula sa liwanag kan sa imong ebanghelyo. Bendisyon ni si Geraldine, gibuha siyang maray na agom, asin maray na ina nin pamilya. Maimbo na namumod sa iyang agom na si Mark Anthony, inatama na sininuhusay ang narong, mabuot, mabini, matinios, sin banal. Bendisyon man si Mark Anthony, gibuhat siyang maray na agom, asin maray na ama nin pamilya. Namumot at sinagmamal siya agom na si Geraldine, nagmamalasakit sa mga kaipuhan nin pamilya, maigos sin mabuot, matinios, sin makidiyos. Kagurangnan, sindang dua, danay lugod na magdolok sa imo, asin danay na mag-aw kan banal na komunyon, tanganing mapasindan na yung kasagkoran na kaugmaan duman sa kamarawayan, inihinahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Aray pagilingan sa mga kasalan,
kunyan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigon siya patuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay numapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Pero kang Diyos na para kan mga kasalan kinabang. Miserere nobis Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kawang kalag, maumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibigitang idoko an payo. Kagurangnan, namutan mo kami, itinawamos mo ining Eucharistia, tanganing kami magkasararo asin makisumaro sa imo. Pinagsaro mo si Mark Anthony asin Geraldine, sakramento ni matrimonyo, asin sa pag-aawakan sa imong hawak, pagsaro aman sinda, sa dalisay at sindanay na pagkaminootan, o di Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Namutan ko mga kinasal, Mark Anthony asin Geraldine. Ngunyan tayo na ako nanindo, ang banal na sakramento ni matrimonyo, ang hulit ko sa indo, iyon na magkaminootan ka mo, sa gabos sa dawasin sa kod paman. Ikaw, Geraldine, kamutan mo an sa imong agom, asin lugod ika, magin marhay na esposa, magdanay ka sa pagtubod, sa pagkamot, asin sa kabanalan. Ika man, Mark Anthony, kamutan mo an sa imong agom, siring kay Kristo na namod sa iyang simbahan. Pakidamayan mo siya sa banal na pagkatakot sa Diyos. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa lambang bendisyon kita masimbag ni Amen. Mark Anthony asin Geraldine, pakidoko tabi kan payo para sa huring bendisyon, para sa pitong bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos sa bagsi kan sa iyang tataramon. Amen. Magdanilod kamo sa dalisay asin dipotog na pagkaminootan. Amen. Pagumahon ka mo sa indong mga aki, asinan pagkamot na sa indong itatao sa inda, mabalsan lugod na dainin sokol. Amen. An katuninongan ni Kristo, magdanilugod sa indong puso, asin sa indong harong. Amen. Makatabanod ka mo sa mga nangangaipo, asin mapasaindo ang bendisyon na tugakan Diyos sa mga maheherakon. Amen. Bendisyonan ka mo sa indong mga gibo, day pagurasan mga kahaditan, day manlood ka mo managalag sa mga bagay na kinabanon, kung ihanapon ang kayamanan na natatagama sa indo sa langit. Amen. Iwaras lugod sa indo kan kagurangnan ng marhay na pagkabuhay, asin pagkatapos ng dalisay na paglingkod sa iyang kahadean digdi sa daga, darahon niya kamo sa kahadean na ding katapusan duman sa langit. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamhan, anama, asin an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga tugang liwat, maugma ko pong ipresentar sa indo ang suyang mga bagong kinasal, sina Mr. and Mrs. Mark Anthony, asin Geraldine Beldad Luz. Uro pa kanyato sila giraray, congratulations and best wishes. So ngunyan, pwede na pong itao ni Mark Anthony kay Geraldine ang sayang first kiss. No? So, luway lang, tabaka naman, madismayo. Dahan-dahan, yung gentle and sweet. Okay, so para pa kanyato, sina Mark Anthony and Geraldine. Congratulations.
sana'y sa